You know, pool in I'm laying can. Calentina? Yeehaw! Come on, Nana.
vinner själv. Lebre, är det det där? Jävla. Woo! Lebre, är det där? Flämme. Oh! Woo! Ee! Woo! Ikke down to one second down or scan. Who do? Ew. Yeah. Have a run. Why come on? Är det så? Är det kan det sälla? Oh!